Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, kita cintai Al-Habib Al-Qarnain Al-Zahir serta para tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat jamaah majelis zikir dan ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan aurat atau wirid-wirid yang kita baca sesudah habis sembahyang 5 waktu, di mana kita sudah membahas di minggu-minggu yang lalu wirid pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma ajirni minan nar. Wirid ketiga, Allahumma antas salam wa minkas salam hayyina rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam tabarak Rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Kemudian yang keempat, kita membaca suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suratul Fatihah menurut para ulama dari riwayat yang tersambung sampai kepada baginda Nabi disebutkan bahwa barang siapa membaca suratul Fatihah 1 kali, maka seakan-akan dia membaca 4 kitab yang Allah turunkan ke alam dunia ini, yaitu kitab Taurat untuk Nabi Musa, Zabur untuk Nabi Daud, kemudian Injil untuk Nabi Isa, dan Al-Quran untuk baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena seluruh kitab itu terhimpun pada Al-Quran, dan makna kandungan sebagian Al-Quran itu terhimpun pada suratul Fatihah. Jadi orang yang membaca 1 kali surah Al-Fatihah, maka sama artinya dia diberi pahala. Dia diberi pahala seakan-akan dia membaca 4 kitab yang pernah Allah turunkan ke alam dunia ini. Sekali aja membaca Fatihah. Apalagi amun sehari ini rancak banyak amalan bubuhan aulia, amalan bubuhan wali, dan itu ada ijazahnya. Mengamalkan surah Fatihah itu 100 kali sehari semalam. Kiai Hamid Pasuruan itu terkenal kewalian sidin, masyhur sampai ke Mekah. Bahkan ulama-ulama Mekah itu minta banyu, minta doa lawan sidin. Nang ada nang datang mulai Mekah, mailang Kiai Hamid Pasuruan gitu. Ketika sidin umrah naik haji, datangan ulama-ulama Mekah nah, ambil berkah lawan sidin. Kiai Hamid tuh. Jadi Kiai Bishri Mustafa itu sidin sulit mempercayai adanya wali pada zaman sidin tuh. Asal. Tapi begitu melihat karamat Kiai Hamid, kada kau mengingkari sidin, dasar bujur-bujur ada sekalinya wali di sidin sampai zaman sekarang. Karena hampir-hampir orang nang artinya hidup sezaman dengan Kiai Hamid itu pernah melihat, merasakan karamah daripada Kiai Hamid Pasuruan. Ada di antara
kisah atau manakib Kiai Hamid itu, Sidin waktu turun dari masjid, Sidin pas kehilangan sandal. Kira-kira bukan hilang, Pak. Kira-kira santri kah orang ambil berkah sandal wali. Jadi sampai diambil waktu Sidin turun dari masjid, hendak bulik sandal hilang. Ya, takana pecinta nang ekstrim jone nenek. Sandal wali dicuntannya diambilnya. Ini tahu kira-kira yakin si santri ini wali ini kada betah kada ridha ya kala. Melihat Kiai Hamid ini kada bersandal, ada seorang jemaah pecinta Sidin, menyurung sandal si Kiai sandal ulunnya pakai pian jangan kada bersandal biar aja ulun nang kada bersandal. Pian makai sandal ulun aja, pian makai sandal ulun aja. Ujar si jemaah nih. Akhirnya Kiai Hamid Sidin berterima kasih, artinya Sidin berterima kasih karena dijulungi sandal. Lalu Kiai Hamid sandal ikam nih kenalah ambil di Makkah. Sandal ikam ambil di Makkah. Bingung si pecinta nih Pasuruan nih menjulungi sandal. Lalu Kiai Hamid nih Sidin bersuara sandal nih ikam julung ini kena ambil di Makkah. Bingung ya apa maksudnya nih ambil di Makkah. Maka orang miskin orangnya berduit kada. Napa maksud perkataan Kiai Hamid itu ambil di Makkah. Nah, boleh ke rumah si orang yang menjulungi sandal Kiai ini. Dan kada tahu napa datang seseorang lalu ujar orang itu, aku hendak berjual rumah. Aku hendak berjual rumah. Tolong ikam tawarakan rumahku nenek. Aku mandak sekian. Masalah ikam berhujung berapakah? Ikam tuh segan ikam lebihannya. Aku sekian aja beresi. Nah, lalu si orang tadi nawarakan payung rumah tadi. Dan hujungan daripada rumah itu ternyata cukup untuk satur haji. Cukup untuk naik haji tahun itu juga. Karena dahulu kan gak ada istilah nang daftar tunggu. Dahulu satur langsung tolak. Ada kayak wayah ini Pak. Jadi tahun itu juga si orang tadi langsung naik haji. Bertemuan Kiai Hamid di Makkah. Kiai Hamid naik haji juga sih Den. Nah, lalu Kiai Hamid, sandal ikam, ikam injam makan ke diaku. Nah, jadi ini orang wali ini, napa nang tutur kata Sidin itu menjadi doa. Menjadi doa. Barakat mainjami sandal aja, rajaki melimpah ruah sehingga naik haji. Banyak keajaiban atau karamat daripada Kiai Hamid sehingga hampir mutawatir ura-ura nang sejaman lawan Sidin itu mengatakan Sidin itu wali daripada wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kewalian Kiai Hamid ini diakui oleh Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf, seorang wali kutub. Berkisahan jadi Sidin ulama wali kutub nih bagaimana di Jeddah berkisah tentang kehebatan Kiai Hamid Pasuruan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, Kiai Hamid ini punya amalan dan ini diwasiatakan Sidin kepada murid-murid Sidin, pecinta-pecinta Sidin. Mun kita kada berdapat lawan Kiai Hamid. Amun guru sekumpul pernah berdapat non Kiai Hamid. Guru sekumpul tuh lagi halus Sidin. Ada yang menyuruh berjalan keluar pada rumah berjalan di higa rumah sampai ke belakang. Tahu-tahu tambus
ke Baghdad, Irak, pakuburan Syekh Abdul Qadir Jilani. Ini ashabul khatwah ngarannya. Berjalan di higa rumah, tiba-tiba sampainya ke Baghdad, Irak, tepat di hadapan kubah Syekh Abdul Qadir Jilani. Bingung, guru seumurnya bingung. Nah, lalu di situ si Den berdapat orang tua, nang ziarah juga ke situ. Ditakuni, pian mulai mana? Aku dari Pasuruan, ya orang tua. Siapa? Kiai Hamid Pasuruan. Sebenarnya Kiai Hamid saben malam Jumat sidin ziarah dengan cara sidin ke Baghdad ke Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, guru Sombul pernah berdapat secara itu juga. Nah, di antara amalan Kiai Hamid itu adalah membaca Fatihah 100 kali saban hari. Itu amalan sidin. Bahkan ujar sidin, siapa membaca Fatihah 100 kali, dia akan melihat keajaiban-keajaiban dalam hidupnya. Orang yang mengamalkan surah Fatihah 100 kali itu, dia akan menjadi kekasih Allah. Karena yang diamalakannya itu amalan para wali-wali. Cara membacanya itu bisa 20-20 habis sembahyang. Jadi 5 waktu 100 kali. Atau 30 kali habis sembahyang subuh, habis sembahyang zuhur salawi, habis sembahyang asar 20, habis maghrib 15, habis isya 10. Jumlahnya 100 ya. Mengamalkan surah Fatihah 100 kali saban hari. Kita akan melihat keajaiban-keajaiban dalam kehidupan kita. Barang siapa membaca suratul Fatihah sakali hinak, dan ini riwayatnya daripada Rasulullah daripada Jibril daripada Mikail daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa membaca Fatihah sakali hinak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekali hinak. Maka ujar Mikail, billahil azim, demi Allah yang agung. Ujar Jibril, billahil azim, demi Allah yang agung. Ujar Nabi kita, billahil azim, sampai sanatnya tuh ke guru-guru kita bersumpah tuh dengan Allah, demi Allah. Orang yang membaca Fatihah sakali hinak itu minta lawan Allah, nang apa aja dikabulakan Allah. Dikabulakan Allah. Jadi hendak apa baca Fatihah sekali hinak, tapi bujur-bujur membacanya itu. Jangan asal baca, tajwidnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jangan asal baca. Tajwidnya direnjeh. Jangan harus bujur-bujur bacaannya tuh. Nah, napa nang hendak Allah beri, napa nang kita minta Allah julungi. Tapi di waktu yang Allah kehendaki, dan yang kedua dengan sesuatu yang Allah kehendaki. Nang Allah kehendaki itu bisa sesuai dengan keinginan kita atau lah yang terlebih baik dari apa yang kita inginkan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Nah, ini diantara keistimewaan Fatihah. Dan Fatihah ini sangat baik kita hadiahkan kepada Nabi, kita hadiahkan kepada para wali-wali. Dan yakinilah bahwa Fatihah kita itu sampai kepada orang yang kita hadiahkan itu. Fatihah itu sampai baik kepada kuitan itu baik yang sudah wafat atau masih hidup, baik juga kita hadiahkan. Atau kepada guru, baik yang sudah wafat atau yang masih hidup. Atau sagan anak. Kita berharap anak kita jadi orang baik. Kita berharap anak kita jadi orang saleh. Zaman yang mendekati akhir ini, cara mendidik anak yang paling baik, ujar Kiai Hamim Jazuli, adalah dengan Fatihah. Bila menggenang anak, doakan inya, hadiahi Fatihah. Jangan main sariki, jangan main mamai, apalagi main sumpah, apalagi main laknat lawan anak. Anak kada maasi, mudahan gila. Dasar gila, siapa yang rugi? Siapa namanya menyesal? Kita. Anak kada maasi ditagur, disumpahi, mudahan lakas mati. Mati lakas. Napa nang keluar dari mulut orang tua itu sangat berpengaruh lawan si anak. Sangat berpengaruh. Jangan asal sambat, jangan asal sebut bila cagaran menyasal. Bila cagaran menyasal, lebih baik kita doakan anak. Kita kirimi Fatihah anak. Ustadz Abdul Samad, tahu kalau pian Ustadz Abdul Samad itu Mama Sidin saban tengah malam waktu Ustadz Abdul Samad masih menuntut ilmu, nang mama tu saban tengah malam belempah membaca surah Fatihah 100 kali, dihadiahkan sagen anak Sidin Ustadz Abdul Samad. Kayak apa orangnya? Kalau alim, kalau profesor, doktor, bahkan bergelar syekh oleh Habib Lutfi, menggali Ustadz Abdul Samad syekh, ulama besar artinya. Itu peranan nang mama begitu kuat meminta akan lawan Tuhan. Saya kira anak nang menuntut ilmu ini jadi orang besar sampai dikirimi Fatihah. Ada kayak kita bang, tahu suruh. Bila anak ada masih tahu mamai, tahu sariki. Dan kita harus introspeksi diri sebagai kuitan nih. Kenapa anakku kada pemaasian? Kenapa anakku ngalih dipadahi? Jangan menyalahkan anak, pariksa diri dulu. Pariksa diri. Lebih baik kita bertawajuh lawan Tuhan, kita minta lawan Tuhan dengan kemuliaan keberkahan surah Fatihah. Napa nang kita inginkan, termasuk apa nang kita harapkan lawan anak kita, Allah kabulakan. Nah, apakah kehendak kita? Bila kita membaca Fatihah, Allah kabulakan. Tapi di waktu nang Allah kehendaki, nang kedua dengan sesuatu yang Allah kehendaki.
Nang Allah kehendaki itu bisa sesuai lawan nang kita minta atau lebih baik dari apa nang kita minta. Amun lebih uyuh kada, lebih uyuh kada. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita renjak atau kita tahu kebanyakan Fatihah itu kita hadiahkan sagan orang. Sagan nabi, sagan para wali, sagan guru-guru. Tapi kita jarang tahu bahwa Fatihah ini pun sangat baik kalau dihadiahkan untuk diri sendiri. Kita hendak tahu Fatihah ini sagan hadiah ila hadratin Nabi, baca Fatihah. Thumma ila ruh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani, baca Fatihah. Kemudian thumma ila ruh siapa? Syekh Saman Madani. Thumma ila ruh Syekh Al-Faqih Muqaddam. Tapi kita sangat jarang, bahkan mungkin kada pernah kita ini menghadiahi Fatihah untuk diri sendiri. Padahal itu sangat baik, makanan roh. Sehingga roh kita ini kalau diberi asupan sir Fatihah, kita hadiahi Fatihah untuk roh kita. Roh kita ini akan kayak apa orang yang diberi makan nih, ya. Amun nang kada diberi makan nih, roh ini garing. Roh ini garing. Tapi kita beri makan nih. Makanan roh itu zikir. Apalagi zikirnya berupa Fatihah. Sekira roh kita ini kuat. Sekira roh kita ini rajin beribadat. Karena banyak asupan gizi. Sekira roh kita ini, diri kita nih. Diri ini kan, kenapa mati diri ini artinya kau beribadat? Karena ada roh. Roh tuh bila sehat, rajin tuh beribadat. Bila roh tuh sehat, rajin tuh berzikir. Bila roh tuh sehat, rajin menggawi taat. Karena rohnya sehat. Zikir, ibadah, taat itu makanan roh. Bila roh tuh sakit, ya kulir menuntut ilmu, kulir berzikir, kulir hadir ke majelis ilmu, karena rohnya sakit. Nang kaya orang tuh, awak garing, tawari makan, ada mau, biar tukarakan itik bepanggang, biar ditukarakan artinya ketupat kandangan, biar ditukarakan napa kambing dipa kambing guling. Roh tuh orang garing tawari makanan kulirnya disuapi, ya tuh kada mau menaguk, disuapi ada mau orang garing tuh. Waktu ulun garing semalam sebulanan nang aduh macam-macam bahkan orang ini itu ngaran kada bisa lira sih Pak, kada bisa lira. Padahal lapar parut cuma kada bisa lira. Jadi sehari ini sasuap makan. Tapi orang garing tuh Allah yang memberi makannya. Amun kada garing awak sehat, jangan kenang sasuap sapir sekali aja makan sehari. Ucia kelaparan deh bang. Sehari sepiring misalnya kelaparan deh bang merasa. Mun garing sehari sasuap. Kada ada kucia. Karena ada kawaju kucia. Si garing nenek. Nah jadi roh ini penting juga dihadiahi.
Nih bagi nang suah ma'amalakan, alhamdulillah. Sekira sihat roh nih. Diberi asupan gizi. Apalagi gizinya ini apa? Fatihah nang mengandung sir. Siapa membaca Fatihah sekali sama membaca kitab Allah nang pernah diturunkan ke alam dunia ini. Kita Zabur kada pernah melihat, Taurat kada pernah melihat, Injil ada pernah melihat. Tapi bila kita membaca Fatihah sama pahalanya kita membaca Taurat, Zabur, Injil. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kayak apa cara menghadiahi Fatihah untuk diri sendiri? Nah, dikatakan oleh Ba'dul Fudhala, caranya ini nang ingat-ingat, nang kada ingat dicatat. Ini bisa diamalkan habis sembahyang atau nang paling baik bangun guring. Jadi bangun guring itu jangan HP dikucau. Kalau ada status, kalau ada WA, jangan hadiahi Fatihah dulu diri nih. Jadi begitu bangun guring, kita mengamalkan sunnah Nabi, nang mana? Nang alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, kan sunnah Nabi itu. Itu dahulu utamakan. Hanyar la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim rabbighfirli. Itu sunnah Nabi, bacaan Nabi ketika sidin bangun guring. Nah, kemudian hanyar memberi salam ke diri. Memberi salam ke diri. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beri salam ke diri dahulu. Ke diri sendiri nih beri salam. Kalimatnya bisa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau assalamualaikum bisa juga. Tapi baik assalamualaikum karena itu yang diajarkan Nabi. Walaupun ke diri seorang harus dirubah-rubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jawab dalam hati. Karena kita ini memberi salam ke diri, jawab ke diri di hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lalu sambat ngaran kita 3 kali. Sampang wahai Muhammad Sobari. Nah, sambat ngaran kita seorang. Kita ini memanggil diri kita seorang. Wahai Muhammad Sobari. Wahai Muhammad Sobari. Berarti ngaran tuh baik-baik. Ada buat Muhammad. Karena Muhammad itu ladzul asma. Paling lezat ngaran disebut. Orang yang ada di hatinya cinta lawan Rasulullah ketika disebut nama Muhammad bergetar. Jangan ngaran ayam. Wahai ayam. Wahai Muhammad Sobat. Kiau ngaran seorang tuh kiau. Kemudian sentuh dada sebelah kiri. Pusut. Nah, sebelah kiri dadanya disentuh. Alhamdulillah. Ternyata jantung masih berdetak. Nadi masih berdenyut. Artinya kita diberi Allah kehidupan pulang untuk menjalani hari nang baru ninina. Japai dada sebelah kiri. Alhamdulillah. Artinya kita diberi Allah nikmat hidup pulang nih untuk menikmati hari nang hanyar nih. Kemudian kan nih hari hanyar kalau nih kita diberi Allah nikmat hidup.
Lalu kita bersuara, lihat bersuara, suara. Aku hadiahkan Fatihah untuk diriku sendiri, zahir dan batin. Ya Allah, jagalah hambamu ini. Saya kira seharian ini terhindar daripada maksiat, terhindar daripada dosa, terhindar daripada melakukan perkara-perkara yang dibenci Allah. Jadi mulai itu juga kita meminta lawan Tuhan. Ya Allah, jagalah hambamu ini, lindungi hambamu ini dari kejahatan orang-orang yang berniat jahat, dari kejahatan orang yang iri dengki, dari kejahatan orang-orang yang hasad, dari kejahatan bujuk rayu iblis. Tapi ini kisah dulu, itu. Jadi Mbak sudah disebut alhamdulillah. Ini dada, nah di pusut nang sebelah kiri nih. Alhamdulillah, ya Allah. Aku hadiahkan Fatihah untuk diriku sendiri, lahir dan batin. Ya Allah, jagalah hambamu ini, lindungi hambamu ini. Jadikanlah hamba menjemput rezeki yang berlimpah seperti air sungai yang mengalir tiada henti. Nah, itu. Jadikanlah hamba menjemput rezeki yang berlimpah seperti air sungai yang mengalir tiada henti. Amin ya Allah. Al-Fatihah. Nah, itu. Ini orang-orang bahari itu Pak, bahasa Indonesia aja. Kalau udah bahasa Arab udah paham juga. Ini kita ini munajat lawan Tuhan. Kita ini berdialog lawan Tuhan. Kita ini berayuan lawan Tuhan, sudah mulai bangun guring. Aku hadiahkan Fatihah untuk diriku sendiri. Dua pandiron diri nih, lahir dan batin. Ya Allah, pelihara hambamu, jagalah hambamu ini. Jadikan hamba menjemput rezeki yang mengalir seperti air, ya Allah, seperti air sungai yang mengalir tiada henti. Jadikanlah hamba menjemput rezeki yang berlimpah seperti air sungai yang mengalir tiada henti. Amin ya Allah. Al-Fatihah. Baca Fatihah sagendiri itu. Baca Fatihah jangan berhinakan sekali. Maka udah bersumpah kalau Tuhan bersumpah, Mikail bersumpah, Jibril bersumpah, Rasulullah bersumpah, sampai guru-guru bersumpah, sampai ke guru kita sanatnya. Artinya siapa membaca Fatihah dengan sakali hina, napa nang diminta dikabulakan Allah. Ada sanatnya nih tuh. Ada sanatnya. Disebut al-musalsal billahil azim. Hadis ijazah hadis musalsal dengan kalimat billahil azim. Allah bersumpah, Mikail bersumpah, Jibril bersumpah, Rasulullah bersumpah, sampai ke kita-kita. Siapa membaca Fatihah sakali hina minta, Allah beri, Allah kabulakan napa nang dikehendakinya, napa nang dimintanya tadi. Itu tadi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi bangun guring, baca salam. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Sebut nama kita. Wahai Muhammad. Wahai Muhammad. Wahai Muhammad. Muhammad siapa? Kemudian pusat dada sebelah kiri. Nah, sentuh. Alhamdulillah. Aku diberi Allah hidup ulang nih. Di hati. Hidup. Jantung masih berdetak. Nadi masih berdenyut. Ini cagaran seharian hidup nih. Kita sangat baik lawan Tuhan nih. Kita menjemput rezeki aja. Jadi aku hadiahkan Fatihah ini sagan diriku. Bahasa kampung aja kan. Aku hadiahkan Fatihah ini sagan diriku. Lahir dan batin. Ya Allah, jagalah hambamu ini. Lindungi hambamu ini. Jadikanlah hamba ini menjemput rezekimu yang berlimpah. Seperti air sungai yang mengalir tiada henti. Amin ya Allah. Al-Fatihah. Baca, amalkan dia. Berasa tu rezeki itu. Amun mulai bangun guring tu sudah berrayuan Allah Ta'ala. Kita ni kurang merayu Tuhan, Bang. Kurang merayu Tuhan. Coba dirayu Tuhan tu. Ini ada masalah. Bakal kasah lawan makhluk ayah Tuhan kadisarik. Ada masalah amuk. Anak ada masalah amuknya lawan kuitan. Bini ada masalah amuknya lawan laki. Tapi insyaallah di sini kada. Santri ada masalah amuknya lawan guru kada. Ya Allah. Baik kita ba'adu lawan Allah Ta'ala. Ba'adu lawan Allah. Ba'adu lawan Allah. Innama ashku bathi wa huzni ilallah. Hanya saja aku kaduakan kesedihanku lawan Allah. Aku kaduakan masalahku lawan Allah. Itu aja kita. Jangan ba'adu lawan makhluk. Kita masalah rezeki ngalih ba'adu lawan Allah, minta lawan Allah. Allah Ta'ala itu maha sugih. Allah Ta'ala itu maha kaya, maha pemurah, dan maha tahu lawan keadaan hamba. Jadi sidin kada betaha meletakkan lawan hamba ni. Amun bujur hamba ni ba'adu lawan sidin. Ada betah sidin melihatkan kitanya nang kurang dekat lawan Allah. Kitanya nang kada mau beparak lawan Allah. Kitanya nang kada mau ba'adu lawan Allah. Coba duakan. Napa aja masalah? Napa aja masalah? Nah, kayak tadi minta jaga akan lawan Tuhan. Ya Allah jagalah hambamu ini. Nah di situ maksudnya jaga dari kejahatan orang-orang berniat jahat. Seperti iblis kan berniat jahat lawan kita nih. Bahkan iblis itu menghendaki kita nih mati masuk neraka jadi kawan inya. Minta jagakan dari orang berniat jahat, orang yang hiri, orang yang dengki. Bah kalau sudah orang hiri dengki ini nggak tahu laginya. Bila orang sudah hiri, sudah dengki di hatinya, ada tahu lagi, nang panting kayak apapun caranya, nang panting orang dihiriinya, orang yang didengkiinya, hancur. Itu bila sudah hiri dengki itu ada di hati. Dan Allah Ta'ala pun menyuruh kita berlindung daripada orang yang dengki ini. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Tuhan aja menyuruh berlindung. Qul a'udzu birabbil falaq. Katakan wahai kekasihku Muhammad. Katakan wahai kekasihku Muhammad, nang disuruhnya Rasulullah. Nang disuruh ni baginda Nabi. Katakan ujar Tuhan. Baca aja Tuhan.
A'udzu birabbil falak. Aku berlindung dengan Tuhan yang menciptakan falak waktu subuh. Dari apa? Pampihan min syarri hasidin idza hasad. Dari kejahatan orang yang dengki apabila kedengkian itu menguasai jiwanya sudah. Bila sudah dengki ini menguasai hati, kada tahu laginya, nang nyata-nyata salah, dianggapnya bujur, nang nyata-nyata kada boleh, dianggapnya boleh. Dan kedengkian ini bisa hinggap kepada siapapun. Biasanya nang saprovisi, pedagang bisa hirinya kepada pedagang juga. Tuan guru bisa hiri juga kepada tuan guru juga. Jarang pedagang tuh hiri lawan tuan guru. Seorang yang pedagang hiri lawan guru. Wah, nyamannya guru nih tuh. Isi rumah harat, beisi motor mengkilat, beisi bini ampat. Nah, hiri si pedagang nih. Mudahan guru tuh lakas mati. Dada. Mudahan guru tuh hancur, jarang ada nih tuh. Beda profesi. Nang mau hiri itu sama pada guru. Pedagang nang mau hiri itu sama pada pedagang. Nang mau hiri itu, ini tuh payu. Kenapa pun gua ada payu? Maka barang lengkapku. Tak murah aku menjual, ini maka larang. Maka ada lengkap, kenapanya payu? Ini tuh bangunan tuyul. Macam-macam menuduh orang. Kita juga kurang parak lawan Tuhan. Tuhan tuh katuju dipuji. Tuhan katuju dirayu. Tuhan katuju disebut-sebut kemuliaannya, keagungannya. Katuju disebut kebaikannya. Amun bahasa kuitan guru kita di Gampa, Tuan Guru Ahmad Mugni, bahasa sidin lah. Tapi pian jangan bahasa sidin. Tuhan tuh jadi model ambungan. Tapi dasar bujur Bang Sidin. Sidin maha sombong. Dasar Sidin punya segala-galanya apa? Sidin katuju disebut maha alim. Dasar Sidin nang beilmu, nang lain gak dedenya. Sidin katuju disebut maha mulia. Dasar kemuliaan ampun Sidin. Mau dikatuju kalau tuh disambet nang mulia-mulian itu. Amun kayak kita nih bersifat ambungan, luput. Mah bisakan duit narai di warung, di ambung-ambung orang, hakon membayariakan. Habis duit. Aina ujung-ujungnya biar hutang ada kawa. Sudah di ambung-ambung orang, di ambung-ambung orang, jurang nah duit nah. Sagan kita bakar rukian malam tahun baru, hakon menjulungi. Diambung-ambung orang aja kata tahu dosa, kada tahu maksiat. Ngaran diambung orang karena ambungannya. Julung duit, rapai duit. Kada tahu sagan maksiat. Cakanang diambung-ambung itu sagan kebaikan, mungkin baiknya ini nah. Sagan menyumbang, sagan masigit, ayuhan itu. Baik aja. Nah, mun Allah Ta'ala tuh dipuji senang. Nah kita puji, mulai bangun guring, puji sudah Sidin. Kita serahkan jiwa kita lawan Tuhan. Ya Allah, jaga hambamu ini. Pelihara hambamu nang ini. Kan kita kada kau napa-napa. Serahkan ke Tuhan aja, berserah ke Tuhan. Jadikan hamba ini menjemput rezekimu yang berlimpah. Seperti air yang mengalir tiada henti. Amin ya Allah. Al-Fatihah. Rasakan pian. Rasakan pian. InsyaAllah ada kelainan. InsyaAllah ada energi. Ada bahasa ini, ada semacam power. Bahasa Inggrisnya. Ya kan power kan ngarannya. Ada kekuatan. Ada kekuatan yang mendorong kita untuk rajin beribadat, rajin taat dan menambah kekuatan hati. Saya kira kita masalah rezeki ini gak ada takutan lagi. Nih hati tambah kuat. Bahwa rezeki itu dasar Allah yang mendatangkan.
Jadi kita ada takutan lagi nang payu kah kada ka bedagang. Kita sudah yakin lawan Allah Ta'ala. Tapi terus diamalkan itu. Nah, karena kebanyakan kita nih lamah keyakinan masalah rezeki. Kebanyakan kita nih lamah keyakinan masalah rezeki. Muntung bersuara ai artinya rezeki itu Allah nang mendatangkan. Rezeki itu Allah nang mendatangkan. Bujur ya muntung. Tapi kenyataannya apa? Ketika ada berbenturan antara amal akhirat lawan amal dunia, kita kadang-kadang malapas amal dunia. Amal akhirat ditinggalkan. Kita lebih mengutamakan amal dunia, usaha dunia. Al-Fatihah.